Thilpha imu bang hi koiman amu thei poi. Ipa gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Eikhen ponte, imachan jong Pathen ngailutna a konin. Asan se sim thei lou, athuh se sei thei lou. Ngailu chungnung ichan aman sim thei lou chu. Nangho vana mi thengte ho aloupi jeh neihil thei jong. Leiset amang pan tai, aphatna jouse toh, athilbol theina le aloupina se jong. Lei pahcha hi achul ji tai, ka Pakai bou aphai kati. Pu T.S. Touthang le Pi Thenneimoite te kichenna kum 25 tinna Silver Jubilee matna program amun Pu T.S. Touthang in Nazareth ahun dak 11 le akim ti ahi a, tuhin minute 15 velin ahung pel tou ta a. Ahinla, olmo lou helin, alamang hitin u, ani ahi ahile, tarik 2, March 22, ti hi a, 21 program khan um mai thei a, jeh kha hethem mai tin, puitu Upa Lallenthang, pakna la, O Lalpa, la maljolna lul. Welcome speech, Upa Thukhup. Inneite hun, special number, Nungak Sonia Lamngaichin, pute hun, ti hi, Pu Manglalthum, Chief of Tuiningkhal. Hung hi ti hi a, tak hi maljol dotpekna Reverend K. Junlam, special number Nungak Sonia Lamngaichin, ankung latna Reverend K. Neihsial. Zia sunga hin i program a pang khalou, thugen nom, gen nom poimo nei velvel, zia bak a thilpek pe nom te kha, kei eihung hetsak un la, zia chu i kimatchah di dan u hen la. Le i hun pan dingin kisingsai tin u, masan Pathen lekhabu thiengtho mun khat simlatna nei tin u. Thilsiam thu Genesis bung 2-na, chang 18 a pat 24 chan saupi hi Pathen lekhabu thengtho vak tahlang hitin u. Pathen thu simin ngaitha ngal hitiu. Lalpa Pathen in pasal ama ngona um hi aphapoi. Ama panpi dingin akithopi dinga kilom sempeh inge ka, atin. Tichun Lalpa Pathen in leiya kipat gamsa chitin le chungleng vacha chitin asem tan. Amin ding un bang sak ding ahi dem ti hetna dingin Adam kiang a chun ahung puikhom chet a. Thilhing jouse aman amin u alaphukpeh jouse chu amin in anei den tauva. Chutichun Adam in gancha jouse te, chungleng vacha te le gamsa jouse chu amin u asak chet tan. Himaleh mihing a dinga chun apanpi ding, akithopi dinga kilom aum himhim poi. Chutichun Lalpa Pathen in pasal chu tui takin a imutsak a, a imut kal in anakgu lak a pakhat jimun chu taksaphe in ahukdim tan. Lalpa Pathen in pasal a kipat lakdoh nakgu chu numei in asem a, pasal kianga chun ahung pui tan. Adam chun, "Jia jet hi chu kagu a kipat gu neiya sem, kataksa a kipat taksa neiya sem ahi. Pasal a kipat lakdoh ahi jikin numei ti ding ahi," atin. Lalpan athu thiangtho isim tha pathakin malei somsak hen lang. Pauchapna nei hitiu. Lalpa, jangaina dim jing, nangma chu kumtuang Pathen, danglam ngailou, la mite ho sem a, Lalpa, kakhankho ding jouseu eigen lopeh a, ataktak eichansak tu la hi a. Tuni hin kichenna kum 25 teng maljolna toh eipui tungtu, nangma jal a la min u kou thei a kaum jeh un la kiang kipa thu kahung gen u ahi. Tuni hun a hin nangma kakimatchahna ding cheng cheng hi, mihing lam hilou a, la loupi jia te ho muthakna le nangma min choihoina kamat theina diuva, ka program mat ding jouseu nangman eihetpi dingin la khut in kahung lan u ahi. Bangkim la kiang a kipa thu genin, te ho jouse chu ka Lalpau Jesu min la panpina kangen u ahi. Amen. Pakna la ti ahi a. Jeh hi lapson nu khat in hung theh un la. O Lalpa, la maljolna lul ti kha, ti kha, Goulen khong in khetsak intin, Pathen choihoina dingin, ibon un dingin, O Lalpa, la maljolna lul ti hi la sakhom leu hen phan ele. La thu lou chun kahin nau hi. Kanei jouseu tobeina. Jouseu tobeina. Kahung pah uvin la hepina kamu. Welcome speech hun eimatsak dingin Upa Thokhup, innei lamte mama ahi, ama hun vak pe ngal le hun phan e. Ele, kipa um e, tuni program, naote ni Thohson le Moi amani kum 25 lhinna program tunia chalai houbung le chalai a kikhom ho jouse, ngailutna ho jouse, Pakai jal ahi jeh chun Pathen chu amasan loupina chang hen lang. Ani channa a ngailu ho jouse a chunga Pathen in phatthei boh peh hen. Che Ason le Moi chungchang thu hi chomcha sei leng, amani hi insunga dinga pasal langa kisei le, ajudon langa kisei lang le, amitmona tamtah ihet diu ahin. Ahinla, Moinu phat jal le, khonunga amanin Pathen ahin semphatna, Pathen a kipehna chungchang thu ahin. Keiho a upa tina hin keima insung mihon jong kahin kipapi uvin, bol jou lou khat amahon abol doh joh jeh hin, amani chunga kipa thu kahin phongin ahi. Chule tunia pute hung ho jong kakipapi e. Tute ni chungchang thua, tute chunga hung kalson, ipu Tuiningkhal ahin, pute Dumlena te ahin, chalai houbung ho ahin. Keima upa hina in amaho hi lamhilna jou hih jongleng, amani kitom ngai jal a hitabang tohgon a hung kalson thei hi, hiche insunga khatvei keu sei pon avel avel na tohgon aum thei jin. Kipa umin, anom e, ahoi e, apha e. Bol jou lou kha insung uva amahon ahin bol doh tan. Ama jal in jong Pathen avel in loupina chang hen lang. Akikhom ho jouse dinga jong kipana dingin kagingcha in. Insung mite ho bolna bana jong, houbunga jong bol thei soh kei leu hen chana hoi cheh ding ham ti kagel in. Kakipah uve, tuni hin chalai kikhom ho jouse, kei a upa hina a welcome thuseina hichan chen lang seikhel lam jongle ngaidam a ibol ho hi Pathen loupina hijong tahen. Amen. Welcome speech, innei lam Upa Thokhup a kipat in ingaitha jou ta. Tuhin abanin inneite hun, amau bang gol a mat ding u hem ihepoi, tun amau vak kou ngal le hun phan e. Seithep jeh jong ahipon, Pathen in hun phat pha eipen, kum 25 te ho, eipui galkai te ho hi gel a hile, loupi tah a bol ding thanom umin, leiset mihing hina inei lou chat ga jeh chun, thupi tah a bol ding akithanop vangin, bol le bol lou ding hi kana sat kah in. Thipchan a um ding nilhah a hi pastor khat kou a taona nei a thipchan a um ding ti hi kana lunggel ahitan. Kakigel gel kit nai le itia ithi iti kihelou. Kum 25 te ho Pathen in eipui galkai te ho hi ipi hin la le pute ho beh toh, tu le chate ho toh, isopi gol le nao khat le chang toh hin, ankong khat chang le sokhom a Pathen koma kipa thu seikhom ding hi katha anom in. Hitabang a chu ipi hin lang le tuni nikho te ho ahi bukim lou hin lang hijongle, ibol te ho hi abukim vek a isan diu hin tin. Tuni in mi bangin dan keng ding thupi tah tah sil ho bang kithat jou hin lang, sil ngong bang hi kila hin lang, kapupa hi sil ngong kithat lai hin lang hile ti hi kalungtup ahin, kalungtup bangin aum jou pon hijongle. Kei hin gamsa jong gamatna kakap ding te ho hi kei ahipon ahi. Kho hung jin le eimu le. Kho hung jin phat chu kamit kichi le ahin. Ahin ju phunga katou ahile chun khovah kei a katou lang jong kahe kit pon ahi. Ju kadon louna nana le chu kho hung jin le lupna dal le mi kahin. Gamsa kakap ing kating, kapute sangong kaping kating ti hi lunga jong umlou. Um tangel hin lang hijongle, kho hung jin nai le, khopam kapotdoh ding jong chu kei ahi kit lou ahi. Hitabang mihing chu akihin. Pathen in eihin pui galkai te thusim chu leiset mihing hina hin ju ne sa ne akihi jeh, accident te ho jong hi katoh mun in. Thi le hin kal in, pi le pu te hon jong neihin del uvin, sopi u le nao jong del in. Tuni nikho te ho hi Pathen in muthei dinga eikoi nalai hi Pathen in eilungset in ti hi kakihet in. Keiman ama hol lou hijongleng Pathen in eiveng nalai e ti hi kakihet ahi. Hijongle kahe ti chu le kahen jong ama toh hin kakikoimat thei naipon. Hijeh chun Pathen in 25 te ho, eihin puilhung te ho hi igel a hile chun, Pathen koma jingkah nilhah taova kipah a lamlam jing hun ahitan in tia ding hin. Junom sanom langa kichem talou dingin. Chate jong damtan tin nungah gollhang hita. Ei junom sanom a ilunglut nalai ti ho jong hi igel a hile, pi le pu te a dinga jong kian umlou tah, sopite dinga jong kian umlou tah ahi. Eihin ju in neh ahile, ei bou aching in akigel in, athem in akigel in, ahat in akigel jin ahi. Hiti joh chu hilou dingin, tuni nikho te ho hin program te ho hi abol ding, hiti ding, gon ding, hitia hi bol ding ahi ti chom jong kanei pon. Ihung dan uva, ibol dan dan u, ilam dan dan u, ibut dan dan u hi iprogram u ahi mai e ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijongle tunin kakichen hon in khutsuina eibolpeh tu, Pastor, Reverend T Jonlam na, K Jonlam le Pi Adam hon nalai jong avel in Pathen koma kipa thu kahin sei nalai in, kum 25 kalhin chan gei hon kakichen hon te ho eidampi nalai jin jong amani chunga jong hin Pathen in phatthei abohna chung hin avel in Pathen chunga kipa thu kahin sei kit nalai in ahi. Hijeh chun mihing khutsuina eibolpeh hon jou chun keini bang hi thinan eikhen hon ham, hitalou in khutsuina eibolpeh tute pastor te jong Pathen in damna ape nalai in, keini nupa jong kum 25 te ho, eipui galkai te ho hi igel a le loupi kasan kakipah in ahi. Hinlang le thusei them lou, kin kisei sei lang le seinoh, heinoh ngen um ding ahi jeh chun, hichan chun chai kating, igon dan dan u chu iprogram gon u ahi mai ti hi kaseidoh nom in ahi. Tuhin pakna la ngaithahna nei phot hitin u, thu lam le ichim ta ding kagingcha a. Nungak Sonia Lamngaichin tun bak ko ngal le hun phan e. Lalpa chu kabel a, pu ahi tasang puang ka, hampa hin dipdep muna eipui intin. Cholna tui banga tene, lim takin eipui na, eithatham ngai tapon a kadam sungin. Alopi nalom e ka Lalpa, leikaihuaina jouse hi, masiatna lam ahi ngal a. Vale deitah kaum chang ni um a le, monjang beidong lungset haksa ni um le, thina gom ho ma leng le, lungsiatna a eipuitu Lalpa chu kabel a pu khat a kahi. Eidoute mitmu le soiseltute kal a le, bokan leiset piak seka kama ahin. Nalal chu phalou pia, nalal Lamngaihchin a kipat in Pathen pahna la thim thei tah mai in hung saksak jikin chung kipak thu i vak gen uva. Tuhin abana pute hun, Pu Manglalthum, Tuiningkhal, Chief of Tuiningkhal ama hun vak pe jom ngal le hun phan e. Pakna nikho ahi jikin kipa ka um i ti lou thei lou e. Reverend K. Lalngaium a thugen khat. Pass lopna hin chu ka pauchap mun hin, fail lopna hin chu ka pauchap kha nai pi ati dan chu ahile. Thil dang dang a hin kana ding sek na, kichenna, anniversary, jubilee ti ho hi kana din khak ngai lou jikin gen ding le ka van thim a, ka beidong thim a. Ahinla, i dinmun i chunga tung ahi jikin themthu a hung gen ding kei pua. Ka mopohna ahi jeh a hung gen ding jong kei jikin angaihdan in athemsak ding ngetna ka vak bol masa kit hen la. Kum 25 anniversary jubilee tiang vak mang thei a, U Soson te nupan ka tute vak ting ka tin. Anumei lam a hin le tute ahi uva. Pasal lam a hin le tute ahi tauva. Nite ti ding jong hin tin. Hile, i tute jal a kha, tute vak kiban ti suksuk ahi a. Tulai khovel cheh dan hi et le, naupang chacha, kikhenna gam, mollemna gam ahi ta. Koi hat talou en, bang khat chu. Kum 25 ting man lou a nupan kikhen, athi jaja ta um lai a. Kichen nung kum 25 tiang i vak lop thei teu ho hi, thil kipak um tak ahi a. Tulai a hi et le kum 25 malak lakin akichen jou kum khat kum ni jou le nupan kithi khen. Akhangdong lam lam thi masa, a upa lam jong damsotna khang ahi ta. Kum 25 tiang jubilee vak mat thei teu ho hi Pathen in mapuina jal ahi ti lou thei lou ahi. Keiho loi bang hi naupang cha kihi na kum 25 jubilee mang dinga ka kigel ahile pan hi akilak ten lou ahile chu kimu dinga le kiging cha lou kahi. Mo. Kum 25 kichenna hilou in akum mong mong kum 25 ting lou a 16, 17, 22 kikal ahi tulai a mithi tam jo hi. Jo hi bang jeh kei di tulai khovel phat tak lou jeh kei. Ahile kum 20 i kichen nung, i kum hilou a i kichen nung jubilee, silver jubilee, anniversary tiang vak mat thei chu Pathen eimapui, eipui ti lou thei lou e. Pathen kia kipak thu i gen ding ahi. Ajeh chu tulai hin thina thei tampi um ta, mihing ten i siam kom, khovel nopsakna i thak lah jeh un i khang u chom tul tul mei ta hi. Ajite naosen nei lai thisan, aji gaisuak lou lai thisan, pa tampi ki um ai. Numeite i damsot joi tau tulai a. Bang jeh in pasalte chatvai gol a numeite chavai lou jeh un mo. Jo hi gel ahile U Soso in le mi vangphai kati nom a. Ajeh chu ahinkho chesa hun teng le ken le kahet phak teng a um tho a. Jeh hun te ho khan na thi mei hen la hile chu anniversary mat malak lakin, athagau hinkho ding teng hile gel ahile haksa i mo. Lamchinthang thugen chu le na thagau hinkho ding kagel ahile ana sai, ati dan deu chu le. Ka nimoinu hi kavak ummun pachatna hilouvin, Pathen lama le alunglut a, Pathen lama le kipea. Phalou mama mei le le ijiten jingkal nitah a mithi puma pauchapna ineipi tak le mihing khat chu ki break teitei, kitu teitei. Jeh hi aman le thaineh louvin gel poi tin un aji thu ala hi a inchenna le ama damsotna le hin kahe a. Ama ahile mi thunung thei tak, pi le pu jah dan le them, tu le cha lungset dan le them ahi a. Kabuta tol ahile kabuta git sangin a-ong ngei jo mei na chu alungthim chu theng a theng kit e ama hi. Mi jah dan le them a, mi hou dan le them a. Katute hi abikin vak gen taleng. U Thohkhai le la um tapua. U Thohkhai toh U Soso ni keiho bik dan in kagel mei a ken le. Adang ho hi katu nei pou katina thu hilouvin. Pute hi na ngaina helou kahi. Amaute ni hi chu ken chu kei a bik a kakoi mei. Atheng takin mo, U Thohkhai bang kha. Samkang lui lui ta le le, tiang khu tong kipat a hunga tui ni kha la hepu, hepu neo. Hung toh jing jing mei. U Suasuan le a insunga hung lut ahile, a inneipa le ideldoh mei ngam ding khopa ki inneisak. Tulai kichansak mo. Jite ho kha in le, bang ti ti di he. Kichom bol thei lou, i ngainatna sang deu deu ahi chu. I tulai mu kili le le, gal a pat a, i nung en mei te kha toh kibang thei mong mong lou hiu. Jeh a kha, asopi dang te kha le na vak ngaisel lou ding un. Ka deihsak. Pute ngainat bik te hi jeh un ka deihsakna ka vak gen hi o. Dana abul patna ka gen tak gol khan, kichenna lampang thu ho hin gen ding hi, tuni hi ka khatvei dinna hi a. Numei man thu gen le thil neu neu ho hin chu ka kum toh eta hin dinmun ka hi gen di le he ka hi. Tuni hi gen di he bek lou ka hi jeh in, tiang a hin ka thugen chai ka tin, ka gen khel lou mai le, mipi le ahung khomte jouse Pathen min ngaidam ka vak ngen a. Chule tunia anniversary mang teni hi tununga le, avangphat jok jel theina ding u le insung nom Christian insung masem doh theina ding u a ka deihsak nau puten ka lan uva. Jeh bana apinu in, pon hi le amau tileng angai nom dem ka hepoi. Ipi ham lam deu te pon kan choi uva. Anei sela kha, min nei sela lut goi tai tina, ka lo nei sela vak silsak kit ding le ka ut lou jeh khan. Anu pan hung ding ven la, achom chom a hung pe lou ding ka hi. Achom chom a anniversary mang nei pouva, anu pan kichen kum anniversary jeh in, pon khat vak sil khom leu chun phan tin. Ama kichai chai le, ka pi Khola hung in tin, ka nu Paknu toh hung in tin un. Jeh chu keu hun chaina hi le phan e. Asilsak chai le ka hun chaina hi o. Program abanin chi hitin u. Tua kha, tuni huna i hunpi pen Silver Jubilee neitupa titin Pu T.S. Touthang apu ngei ngei ahi jikin ama kha, Tuiningkhal haosapu kha hi ti chu avel ka vak suklat kit ahi a. Chun tuhin maljol dotpekna Pathen thu gen nom anei lele ama khut a um hin tin Reverend K. Junlam hun pe tin u, ajo phat le hun kha tampi amang ding le thilpek pe ding le um nalai hiu ti kha ka vak suklat be hi hen la. Tuhin, hunpi eimatsak tu ding Reverend K. Junlam tun ama hun pe ta le hun phan e. Thil tampi tak ei geldoh sak in ke. Hitobang khovel boina, haksatna, natna te hon achop jing laiya, hitaka Houson nupa nin akichen kum Silver Jubilee mu thei a um te hi avang u pha mama jeng a. Mi tamtak te ho, hitobang hun teng chang jou lou tampi aum jing a. Ama vai vale chu Pathen mit atun le lung atuh jeh u, jeh u tong hun le mu le hilou maithei. Hilele Pathen hi phatna dim Pathen, hepitu, jangaitu hi. Hijeh a chun hitobang hun mantam tak, hun thupi tak mai hi Pathen in apeh hin kahe. Tuvang hin, kaloinu ana khang, ahoi tapon. Kei a le bangma chu mai tapon, mi ol gen hi kahe tapon. Tivol tobang chun, mun chom chom a Udhampur lam pekin operation in kala che a. Hijeh a kahung tun nunga chun le ngan tua, tu hun lai taka iboipi u Covid hi ken le kala vei a. Hijeh chu le ngan kavei laiya, doctor a kaum laiya, koiman hinga dama pot dinga eiginchat lou, kei gol gol a kaloinu le ahi tho. Ahile tivol tobang hung din doh kit thei hi, Ama talou. Pathen hepina hi athuk talou, anen talou. Hijeh a chu ken leng an jeh hun te ho hi mu thei a, kipahpi thei a um kahi ti hi akichen mama, akilang mama jing a. Hia chun amasapen in jeh gol tobang hun mantam tah mai, hun pha eipetu i Pa Pathen loupina chang hen la. Pon pakhat silsak anom a, hijeh chun hung silsak in tin. I bon u, i het diu, kam khat kam ni kong gen nom a. Tuni hi, Thokhoson le Thenneimoi akichen u 25 atin ni ahi. Chun, kei u kha le, i boi, namkal boi kum a kha, 25 katin chet u ahi. Vok khat kavah u le, ajeh matna dinga chu, kel in athi tavang a an la kipe thei talou, compound veng a ka um u. Hijeh chun, Saikot veng Kailom te, pasal khat in ahung pu. Tuchan ahile aman mo lou kahi uva. Athon akipuk hita mai e. Hichu ka ngaito le dan a, Thothom in agen gol in, hiti gol thil mat thei te ho hi vangphat aum dan chu. Tule kei u kum 50 atin na di hi kum kit January tarik 30 ata kha. 29. 29 khu kum 50 katin na ding u ahi. Hichule tu, i hisel lou jeh a i hinna hiti golpi um ta. Mi thugen la kihe talou. I mit in la kho mu thei talou. Hiti teng pi ki um ta. Akimu dem, akimu po dem le ti kuma ahe thei di um talou. Ti ka ngaito le tuni kum 25 mang thei ten nupa ni vangpha kasa mama jeng. Tui jong kal a chu apon po di hile ka ngaito le. Soson hi Touthang ati uva. Touthang kiti chu Vaiphei veng a la ki um ahi jeh in kahe mama jeng a. Tujang a khun atam mama jeng u. Hichun, kei chu numei lamkai a hi kikai nom lou. Pasal lam hi Pasal in le atahsa tibang pakhat ajopna ahi, ahi jeh in. Tuni Soson pon kong. Akipah taloi, gen di. Atam ahi ma le le kapau hi le le. Pathen thu le tam a, ajeh in la bangma hung gen tam tapong kati. Pathen thu mun khat va ngai thei tin u. Pathen thu tujingkal hun a i va ngaitha diu kadoi chu, i doina tak sim jeng hitin. Samuel lekhabu pakhatna, bung 7na, chang 12 chauh hung sim ka. Chule Samuel in Mizpa toh Jesana kikal a chun song pakhat aphu a, amin in Ebenezer asak tai. Aman, hichan hin Lalpan eipanpi ahi, ati jeh ahi. Hia hin Israel te hi, Israel te hi Philistine te toh kidou jing, Philistine te noise a um ahiuva. Hijeh tobang a um lai chun Pathen in, Pathen kianga apaocham nau Pathen in adon uva. Hijeh chun Philistine te khan aup u ahita. Anai mama jeng tauva. Himaleh le Pathen khan Israel te paochamna kha ama keng kithoi a, paochamna amat u Samuel loi a amat u kha Pathen angaisak a, angaithah peh a, van ahung gi, jeh van kha danglam tah mai in ahung gi, jeh chun amau kha ajam tauva, Philistine te kha, jeh chun Israel ten adel jui u, jeh chun tamtah mai te ho athat u. Jeh gol tobang aum nauva chu, jeh joh chu, jeh thu hi Samuel in ajeh het jing dinga, Pathen in jeh tiang hi eipui ahi ti het jingna dinga song aphu jeh hi, jeh chu ahi tuin kal hun a iva gen u chu. Pathen song Mose paochamna bang kha i tai le. I damsung ni teu chu atamjo te Pathen lungnatna, thi manthai um, suh manthai um, tamtah mi um ahi ta. Pi nei kin, i hinkho te ho bang kola, Pathen toilou dan in hinkho mang seh te himaleh nengan, Pathen in jeh te kha eithuh louvin, ajehpina le ajangainan, eipui a eipanpi a, Pathen ajangai a chungun. Jeh gol tobang in, Cha le nao malsomna te ho, Pathen in panga lam ape, pasal pathum le numei pani. Hilaka chun alen pen lengan sepai pangin, ti gol tobang hin aum ta. Ingaito chun aloupi mama jeng a. Hilaka chun, tuni hun a hin, jeh thu a, kipa thu genna, amavang ding malsomna dotpehna, jeh te ho mang dinga, ngaisah tah mai a. Go ta kom a ko kom hi kahetsa te kha hetalou. Kahet um talou bang hita mi min hita le bang hita le. Pathen thu jeng lengan kadoi gol a gen thei talouvin ka um a. Jeh gol tobang chu kahi. Jeh a chu midang mi khenkhat hihen lang le, kaginchat dan a chun, mi pastor ko tobang gen them mama tamtah, jeh gol tobang chu um ahi, jeh te ho bang chu la kouvin tin ti kha kangaidan ahile le, jeh gol tobang, keima kangaina ahin ko kha kangaito hile, kakipana hi asang mama jeng a. Jubilee jeh mang thei a, Pathen a koi tau hi loupi kasa, kei le kakipahpi a, chule Pathen in jeh gol a, taksa gam a hiti tiang a malsomna dong thei le chang thei a hinna damna te ape gol in thagau lam a lengan, ama lengan, kingaito thak in kisem thak pen la, anupa nun, tu lengan Momo hi nasatah mai in ala pang ahi ti hi aumdan a kipan in akihethei a. Tu alung adam mai le bangma nei thei lou ding, koma ding, number kikhen chung um lou hi. Jeh gol tobang chu hi kin, jeh Pathen chu hoitah chan ngaito thak pen lang, lunggel thak pen lang, tu sanga Pathen kipana ding le akochom te kipana dingin ahinkho hung mang leu ti hi doisak mama jeng a. Hijeh a chun, hiting chu neocha chomcha kava gen din kagen them. Doctor pa ki hung vat vat u. Pachamna nei tiu a. Hung pacham ka. Lei le van le asunga thil um jouse sem, bangkim chunga thuneitu le vaihomtu, ka Pau, ka Pathen u. Tuni hun a hin Lalpa, la hoipeh kin la jop sao peh tou jel a, akichen kum teu Silver Jubilee te ho mu thei jin. Lalpa jeh a chu nangma min hung choi thei a, jeh gol tobang u le nao, jat chom chom, mun chom chom kipat a te che khom a, Lalpa jeh tah mun a, amau nupan la malsomna donna jeh u, keimau lengan, O Lalpa jeh kipahpi a chu che khom thei a um kahi jeh un, amasan loupina choina nangma kon pe hi. Chun O Lalpa nangma bangkim neitu, bangkim hitheitu, ka Pathen, nangman o, amau hi Lalpa, la hepinan hung panpin, nangman hung umpi jel hen lang, amau nupa le taksa damna iselna hoitah nangman pia, O Lalpa, ahithei le, Golden Jubilee teng bang mu thei le chang thei dingin, nangman la nop le lupui thei ahi. Hijeh a chun nangma khut in bangkim um a, hijeh dinga chun le ngan kahung pauchap kit a, himan chun achate nangin la pek te cha hi, Lalpa tahsa damna iselna ten, nangman thum in lang, tichun alen pen le ngan Lalpa, government pa angsunga nasem in nangman la got peh a, tichun la puihoi a, bangkim in tun, O Lalpa nasep ga te ho, nu le pa le nao te ho toh, donkhom, changkhom in um o, himan chun aneo te ho le ngan, jebol chu lekha sim ngon ahi jeh un, O Lalpa tahsa hin kapoimo pen chu damna hi, damna kanei lou le bang gol thil hi nom lou le hithei lou. Ahi jeh in na tahsa damna iselna hoi ten nangman thum in lang, ngaitona lungthim chim, nangma petu Pathen, hejing koma, nangma lau koma, Lalpa bangkim hinkho te hon mato hile, melphatna te, Lalpa haona, kiti te ho, nangma ahi, hijeh chun nangman la nop te chu, la lungtup te ho chunga chun, la nop nop la pe thei a, O Lalpa ka Pathen, la mi Israel te, O Lalpa Canaan gam in tha chil lai un, avenu nam 12 thasang a chun nam khat a mi khat ache uva, avenu te chun agam kho hi sa mama jeng u, ahi jeh in ahuh phul u, hijeh tah mun a chun, Agag kiti te ho, milen, si tamtah mai te um u, hijeh te ho chu dou kha ahuh phul tauva. Tichun in a tun u report abol u le, nam 10 te kha, O Lalpa, lau u, amavang chu nam ni, Joshua le Caleb kha, hangsan tah mai in apang u, chutichun 10 ten a report u lai u khan, adang mipi kha kap tau. Hilele amau tegel chun, O Lalpa jou ding, Lalpa ichung u alung adam phot le, hijeh tah mun chu lo ding, agam chu lo ding, amau that ding, nodoh ding, agam u chu lo ding, ati uva. Hijeh toh chun nangma mun na jeh un, O Lalpa ka Pathen, nangin la panpi a la pui a, tichun Canaan gam, khuiju le bongnoi lonna gam chu la pui tung ahi kha. Hijeh tobang chu Lalpa, nangma hi kachung u la lung adam phot ahi chun, mihing a dingin hithei lou um poi, neilou ding bangma um ding poi. Hijeh chun Lalpa, nangma lungdamna dinga, tu kisun le, tenu pan le, achateu cha hi, Lalpa la lungdamna dinga hinkho hon mato, nangma semtu, loupitu le choihoitu ahung hi uva. O Lalpa ka Pathen, nangman, hijeh a nangma choihoi dinga leisem te hi napin, mi tamtah te hon, Lalpa, nangma kasumin poi jou, nangma lungthim suna tun kapang jou u ahi, hijeh tobang la kachu pang lou dingin Lalpa, nangman khenchom in lang, nangma choihoitu, nangma pahchatu, nangma suloupitu, nangma lalgam nasemtu, hijeh tobang chu hi dingin, O Lalpa ka Pathen, nangman insung teu, la lhagao in chenpin, umpin, puihoi jing dingin, la panpina kon dotpi kahi. Lalpa, tu jingkah, tu hun a hin, nangma mangin, sum le pai te ho, O Lalpa, kon tuh khom u, hijeh te, hijeh a maicham kon sem teu le ngan, hijeh ka maicham u hi, Lalpa nangman, Elijah maicham hung chansak in la, chutichun la lhagao sukhalna, amau inkon ma hilouva, achekhomtu te jouse le, hijeh khotang jeng le ngan Lalpa, hijeh maicham mang hi, nangman la loupi jeh, la Pathen jeh te ho, hethei lou le muthei lou te, kamit a isuva peh a, kana khang u, Lalpa, hoitah a kahet thei ngai ding u, la Lhagao Thiangtho a, nangin thu hung gen a, nangma la hina hi, hung kiphong a, O Lalpa, nangman mal hung som dingin, le hijeh a hung thotu, hung choitu, eiho jouse hi le ngan, O Lalpa ka Pathen, hijeh a la malsomna, tamjo sem te ho dong thei dingin, Lalpa, nangma loupina dinga, la lalgam peletna dinga, malsomna la peh te ho, O Lalpa, tu sanga tamjo te ho, tho a pe jel thei dingin, apetu te ho jouse le ngan, nangin malsom jel dingin, malsom jui jel dingin, amavang dingin le ngan kahung pauchap kit ahi. O Lalpa ka Pathen, hun chomcha kon mat nauva, nangma mit tung lou, lungto louva, kagen khel, kasah khelkhak te ho aum ahile le lungset tah in ngaidam un lang, bangkima loupina le chahoina nangma changa malsomna kei a hijing dingin, jete ho cheng chu ka Lalpa Jesu min kon don ahi. Amen. Kipa ka um a, maljol dotpehna Reverend K Junlam a kipatin i nei jou ta a. Ama hi abik tak mai in dammona, athugen ding bang tak le anupan agen thei tapouva, hun ahung sukpi tin u kha, chi kha loupina ahi mai a. Keiho loi vang vang hi ka neocha uva kipat a eina jil til, teacher a ana kipan a missionary, mission field, mission oi pua kipat a mi tampi thagau a ana sempi ting, Pastor hung hi tua hi pension ta, tia hi khosa ahung hi tou tauva. Amau chunga kipa um tak zet hi ti chu avelin mipite het dingin kavak suklat be hihen la. Le tuhin hun mang nom le um komin, hilele thilpehna hun liu liu vak kou hitin u. Ale, dana a in neinu kha, ama hin le thilpeh pehna hun te ho anei nom a, hun le hung mang nom intin, ama hun vak te masa kit le hon phan e. Amasan, jathiang eipui tungtu, i Pa Pathen chu loupina chang hen la. Tuni huna ka sopi le ka unau te ho hita hen lang. Loi le gol ka chil te ho atamjo nahung thei jeh un, i Lalpa Jesu Christa minin nabonun chibai kahung bol u ahi. Chulou chule kei thugen theilou kahi a, thu kagen le kamithin ei bang khat meisei ei jeh kakan jeh te kha eihethem un la. Tuni huna hin kavak gel a hile, lungthim tamtah Meitei hoi saikal nan kana nei a. Khatvei san le kiphatlamna lentah mei kanei a. Ale khatvei san le kimang hen lang. Ale mi gol in thupi tah in la kimang jou lou ding bang ti dim ti dan a apa na gen gol a khan kahung gel a. Ahinla, mihing ihinkho te ho hi adeng del dan dan te ho hi kahung ngaito a. Ka pasal san le kei thi masa jo thei, kei san le ka pasal thi jo thei. Thi masa jo thei hi a. Jeni kikang kal a khan kahinkho mat dan te dan a khan le ka nao Thoman le gen a, Soson le neokhat ahung gen lang a. Lungthim bang titi ne thomhauna hi vel bang jat hem te hi kana mang ta a. Apa accident a tin, khohe lou hi el top top a hung um lai khan. Meithai ding kei ta di o tin kana kigel sek a. Ahinla Pathen in meithai dingin eikoi nom nai poi. Jeh hun hi eitosak nom jeh kahi ding ahi o tin kagel a. Jeh jeh ka khan thupi in la thupi tah kit in le mi a din bangma lou mei in le. Soson in pu te jouse le i u te ho hita hen lang, kou chom loipa te hita hen la. I loi le gol ngai khat le ni kou hitin hi mei te hung ti pet a khan. Tuni hun a hin thakhat lou pulin tin kahung kisa uva kahung hi u hi a. Ti ahinla, nangho hi hung lou in tin um ta le a chun je program hi ti hin mat hi hung hi lou ding hi a. Nei ngaina uva, nei lungset uva. Jeh jeh ka chun, jeh ta gol a hi program pi ting tah a kimang thei ti kihe jeh in le naboncha chung un i Lalpa Jesu Christa minin kipak thu kavak gen kit hin la. Jeh lou chule dan a i gen gol ka u te ni hin ei dampi u le kavak gen le ka kipakna len mama mei a. Ni tuni kum hun vel a khan i u hi damlou in la mama mei thi ta vangin ahinkho hi amang hi ti te ho kahung he uva. Hita gol khan ama le ina mol liam san hen lai le bangtin akium ta dem ti ho vel kahung gel a. Mi vangpha le chan vangpha chang kahi dan hi kakihe chen deu deu mei a. Ama teni le eidampi a damtah a pan uva ahung tel thei u le sum le pai sana dangka chok jo go lou. Lalpan malsomna eipeh jeh in le Lalpa chu loupina chang hen la. Tuni hun a hin, bangma kahi thei u le kabol thei u bangma umpon ahin la. Ka kichen u hi abul lam ho te ho hung gen di le hin nuijat le um. Pu te hin khat khat le lungsa le bangti le lungsa na ti ho le na um le um kha thei. Hile thil jouse hi hung gel a, Pathen lemgot ana hi hi mei hi tan tin. Jeh a chun kei teni min liu liu a hin ka u te, pasal paget te ho hin le eidampi uva. Alen pen pa hin eina mollim san ta, atamjon eidampi jeh un le Pathen kiang kipak thu ka vak gen kit hen la. Ka kou lou ahipoi, ka kou uva hin le mihing gam ihi nak lai jeh in, taksa khosan lai hi jeh a khan, thupau le damlou in Kangpokpi lama hospital a jen in aum a, hung thei lou in aum a, khok mama me a. Ahin tun ka u teni, U Sei hin, U Khupe hin ahung thei uva. Atamjo hi hung thei lou tabang a sep le bol ti jeh ahilou le, U Thohen le damlou, khosik a um, thou jou lou tia hi um e ti te ho kahung hi a. Langkhat a ka gel a le khovel gam hi jeh in bukim jou lou hi mei in tin, Lalpan dan ni phat tak le bukim takin eikoi jo ding hi mei in ati kha. Ka kinepna ding hi mei in la, ka ngainat mama me ahin, ahin la hung kim thei ta kileu le, amau le Pathen in ahin nau ahoisak a damtah a amun a eikoisak a, jatah mun a hin hung tel thei kileu le, Pathen kiang in kipak thu i vak gen kit hen la. Tuin, amasapen in maicham eisemsak teni ka u teni hi. Thilpeh kahung peh ding kha nema nung choidoh sak hen la. Program jong kikin no da mei tin. Amang them lou ding kihi jeh in thugen them le kihi lou. Mo kikin no da mei tin un mo. Pathen lungsetna hung teu le gari a hung chet ihi a. Kikin no in um da mei tin un. Tuin maicham eisemsak tu ka u teni hi. Hung in la mong solsak ti. Hung chu. Amau teni hi. Kei toh so so nung silsak ka tin un. Lou chule, jehuna palai a kana chutpi u. Titai tin kaneo a pat gol kana kisak u. Ka gol ching, ting cha hin tuni teng in amai le eidampi a. Ka kipah mama me amai le, chomkhat khat thi tavangin doctor mun a um a. Genthei tah mei in a um a. Mi vangpha kahina son son in kamu deu deu mei a. Pathen loupina chang hen la. Tuni hun ama le ka nampon u. Khamtang khat chen nema nung chen som hi mo ne. Tuhin pasal lama U Sema hi, ahi a, ama hi duty ziakin aboi, ziakin ahung thei poi. Nema hi ken hung silsak jom e ka. Ale, Athang kha hung e le, Athang. Um talou e chu. Aban in, ka pa vak ti ding ahin, ka neisun u ti mei ding le hung hitan tin, pa hi le ka nei tom ta mama mei uva. Ka pa Jamkholal hi ama hi ahung thei pon. Ka mopa nu khan eihung laksak le, pha le, ama le kipah takin hung sansak hen la. Tuhin, pute um jeh a, kei teni hi ana piang, ana um kahi jeh un. Tuni hun a hin pute lama, kei pute hita hen la, U Soson pu te lam, Soson pu a chun, kanao Thoman eisansak in tin. Amaho ana um ta kit le le, tuni hun a hin ichate ho a dinga le pute hung ito pek ding ahi a. Kei a dinga kapu, kapu Thinkholal ahin, hoitah cha kava che le ahung bua thang ta ga hoitah va kiche la. Kile kapi ahung a, kapi le ahung ding hen la. Tuni hun a keimau teni kin a hin le, pite, pute ho, ka le, ka ute ho hi, pon jang khat cha cha le basak ka nom a. Jilou chu le khosunga taxi eidampi nalai, meithai a um, ti mei tin, Pa Lenkhomang amasan hung hen la. Ama hi le pon khat ka vak silsak nom ui. Nam pon khel khel ei tapoi, a um um ka hung gon mei hin kipak takin eisansak un la. Jeh hi ka gol ting cha nung silsak hen la mo gol nu. Jon ka seitan, gamsa laka kikap pon tin, khong jin lei mu lei pa kahin. Mi bangin pachanna jong akinei jou pon, tunin Pathen in kum 20 langa chan gei eipui galkaina a, hitabang kin akibolna ahin. Pute koma hin sangong kiti mong mong jong kithah khalou ahin. Gamsa ka kikap ta hin lang, sangong thah hin lang, sangong ka dal ding hin. I dalpi lou a le, aina lou ka pe ja re tin ka na phin jui na hin. Ipi hin lang na tun je ka pu pa hin, i hung lah pin tin. Le keiman nung ko yo phal, aina ka thah ngai tho tho din lang hai jong na. Ti hi la hung lah pin tin. Ti hi. Jong le nu, ka nu Solal nu kha khoi takin um tai. Chong sol te. Ban ai, mi ngai. Amau teni le, dum le na, na kium lai in, ka nu le ka pa toh na kigol ngai mama mei uva. Pathen malsomna hung kidong in, hitak mun in hung kicheng khom kit a. Ka nu le ka pa nei beisan nu a le nu le pa gol a, ka nu le pa mel a ka mel mu u hi a. A pani nu hung he iti le, ka pa hi hung thei pa, ka nu chu hi hung ama hi le. Na dam son na ding i chu. Ka pa toh na pani nu ki tia. Lo le tuhin ka u te ho, ei dampi te ho, a bon in ahung thei po dan a i gen gol a khan, ahung teni, tun u Thopa hi ama hung thei po a chapa pa hung a. Ama le Seipu le hung din pi khen la mo ba. U Khupe hin, u Sei hin, Seipu hin hung ding la ba, na pa thu mo, in tin kigol la. Gol lo nung silsak me la mo, kipa takin ei san pi ko. Nei sil pon dum chin le bang khok dem ka tia. A nei sil lai ya le ya lo mung ita. Amo e nei sil pon dum sil pi mong mong da ka koi o e. U te u dim hung lo. Tu nung yong ki su di dan. Tuhin, ka pute lam ma pan kit tai kan. Pute lam a, kau ginai hung in la ama hin. Alian pian le hi ama hin ka nam pon u ama nung silsak in tin mo. Ajole, aban ban in tun hung kitian sak mai ni kei ta. Ni ka, tun kau kama hin la, ajole, kau lala, kau sema, kau thanga hi, ami ala kimu pua. Ka mo kima kha, mo, ni ka mo kima ni hung din sak mai tin jole, kau hena le hung thei lou. Ka mo ni no hung din sak hen la. Jole kau mo na te ni. Kau dara le. Nam na mun che tun hung mei tau le. Ti ko ko ngai lou pute chu lai a, le mu len pute sisi chu lai a, na boi hung do yang tau a. Usal hung jong, hung numei hung jong. Pute ta kisei, kasei khan lou le, het thei lou ya le. Ho, plo, ho. Hoi kile lian jen in dil bat ding u, kipak taka nei san sak ding u, na dam sot na ding u na ho le, na bon ho. Pute la ka neo pian, kau mo na hi mo lian in hung silsak le pha ne, mo na hung. Apa ngen a lu mei chu le thei lou, hi chu ma a pute ya. A ti le, la pat hi, le mo lian silpi me. Ban in, nute, ka nute ni u nei dampi tapoi le le. Ka nu sopi te ni ban hi nei dampi a, ka nu Tinkholam le, ka nu Taikhonêm. Ama hi le chanu thak na kin khok tak nei jikin dan a kan chong gen a. Ana piak me dia le na hung suk bak di kei tau, ami a le kimu pua. Ama hi dan a piak me ding dem mo. Tun. So na dinga, nu neo e chu to. Asei dan chu, asei thiam lou hin. Kei jong ka thiam de hin. Kei a dinga ka nu neo. Na. To ama a dinga a nu neo. Ti di hi adam lai sun te na. E jo chu i sei nau he. Jeh chun ka nu te ni a tia le. Khat chu ama le ani le hi kit jeh chun a nu hi thei lou hi. Jeh chu ka ga sei chi ni. Kei a chu kin ka pi. Sil to nu na. Ka u hi dam le ken je ho chang lou ding na lai. Ka nu neo a ding hi ka u Mangkhol in ei lak sak me an la mo. Pi pon di thom lou ja nang me. Tuni hun a hin, Pathen in gilal ga malsomna eipeh hi cha numei ni le pasal pathum ahin. Dan a khan ka va gen ding um ta kei a, kana hemil kha ti mei din tin. Tun alian pen nu hin pasal anei ta a. Thangni hun a khan ahung a. Amau le tuni hun a hin, a pasal hi kochom lama loipa hi jeh a khan biakin thu a, biakin phutdohna nei ding ahi jeh u khan, kochom lam loipa hong ding ahi jeh khen hi anu kei jeh hun a hung thei lou ding kei atia hung gen uva, amau teni hi ahung thei pouva ahinla tekpupa eihung solsak uva. Kipa ka um mama me, amai le i vak dinsa khe e. Ka u, ha, pu mo. Hichu ka vak suhlen na. Bangkim i dam i tin un. Ating, i bol khak te ho chu. Lalpan tunu tung ba le le. Tu le cha le pi le pu kihepi tu ta le kilungset to ta ka hinkho mang a. Damsot a lungngai lou a genthei lou dingin Lalpan eikoi chet tahen jo. Hichan chun ka hun i jou tan ka, ka kipah e. Kipah ka um a. In nei lam te a kipat in thilpek te ho. Pekna hun, i mang jou ta. I program hi i jo gol ei ta hi le le. Program kimkhat le chih nailou tobang in ahung um a. Kha hun mat dan kha, thiam goi tin ama anga te kha. Tuni hun a in nei te hi abik tak mai in in nei nu, moi nu hi program te ho hi, thil pakhat a um hin alung agim thei mama mai sek hi ding ahi a. Jan le imu thei lou hial khop a kha thil aneo aneo mai kha gel sek. Ti khan, thang ni hun a khan le bahe, election boi leng lung toh, in a ki um le mi hi ki um lou ahi ziakin, kei kiang khan ahung gen a, kei khan thingpi meimei nitah lam le pauchapna vak nei ding hi na tia kha ka ngai le. Ti gol hi ding ahi a tia. Zia kha bial upa te ho toh ti gol hin ngaito mai u i ti le. Neocha khan ahung gen sek a gen phat u le, atak tak ahi phat le, ahung nasa zel sek in a um a. Tu khel le Pathen in eima pui zel in tin program i mat phat le, lian deu in, in sak in thang kou chum le, kikhen bek lou in, thil hi sai mei ta le hun ti dei um ka sa. Aziak chu program mipi ting tak mai a hung umna ding a chun a ngaithatu ding, a mipi ei kipakpi ding hi a um hi poimo ka sa mama a tuni chun. Zia cheng hi, i tom ui ka tina thu hi lou in, i program u chu ana sa khop mai a, neo tak mai a i siam gol un kilang le le. Tuni hin, adang le, program kichai gol um le le tampi um nalai a zia hi, ti hin, thiam thei tak mai in, ei matsak ding in, hun mang nom jouse, a gen jouse le hung kou ding ka hi a. Zia chu, nga kham kham hi tin u ti chu ka vak gen lat kit hi hen la tu hin, Self Help Group kiti numei pawl group te hin thilpek ka pe nom ui a tiu a. Zia te chu kou hitin amau joh joh le, Reverend K Neihsial Munlianjol te in le thilpek ka pe nom ui a tia. A joh phat le Chochong, hin tin a joh phat le Nema, ti khan zia cheng kha hung kithan tin u. Zia ma chun hun le hi a mat sot tho ta Pathen pakna la, ngaitha kit hitin u, nungak Sonia in, Pathen chawihoina la khat ei saksak dingin, chil hitin u ama vak kou le an phan e. Pakai, Tuhin, hun iti dim thilpek, iti dim, Nu Ningnou Lapson nu, Self Help Group te mina, hun mang dingin vak kou hitiu. Kipa koma tuni, keiho Nazareth Veng a Self Help Group ni ka um a, keiho hi Group A ka hiuva, keimauvin thu pass kana bol juina, ka hung bol got u chu hile, keiho Self Help Group sunga, member laka hitia kipana thil bol a um kha ka, ahiloule chate pass lop, ahiloule, mou lop, ahiloule mou thak ti ho vel a um phat le, bel pek ding ti kha, kana kithugol nau ahi jikin, jikha bol juina in tuni hin, Self Help Group A mina bel khat hung pe din ka kisa uva, thu tampi le gen talouvin, jeh chu tunia Self Help Group A laka member, tunia program a hung pang thei ho jouse, ka loite ho jouse hung dingdoh un la, U Sosot te nupan, amau teni Silver Jubilee alopnau kipakna te ho kakipakpi u etsaknan pekdohna hung nei u katinun, jeh chu kahung chainau hi mai ding ahi. Reverend Ken Isiel te. Tute, Upa Thukhosuan le Thinneimoi kum 25 teng kichenna hun akum teng mu thei dinga mapuitu Pathen in malsom jing hen la. Keu hi Letmunlien toh aneo pen pa kijol a ahi uva. Bang bol kha, bang eijol kha keu hile, min moi le kachang jou tapouva. Bang hi kha le hi program hi anei mun thim a tua hile khoi gam a mai le ka jingkah an le kane khom tapouva. Chuin amauva him, keuva him ti le kakihou chen u le hung ngai thim dingin aum ta. Le kipa koma tunia hin program pathum in akisit uva, kakihom uva, kakigel gel u le taka hi, kei hi kapan lou le, melsena te hung pang jo, kei a bangma chu kahi thei le um pa. Le puan khat, amasa kha puan kapeh u kha dik jou poi tia tua hi chu, apute puan, Thukhosuan, itupa va ding apute puan hung silsak di dan chu chu. Choi le tu pha na, koi hung choi di. Aneo pen pen kang hol le, ji khel aneo mu talou yo. Thugen them lou hileng le, ken le kanu neo toh kapa neo chunga hi Silver Jubilee mat di ti ahung gen pou le, kakigel u le kipahpi mama mai uva, ji gol a hi kum 25 chan Pathen in apu le lankai ziakin keimau, keu nupa nin le kakipahpi nau etsaknan, ahet jing na dingun bel hiam, ahilou le pon hiam pe leng un, midang ho le napedok thei ziak un, memento kahung semsak uva jeh hi, amaun le Pathen minin kipah takin eihung sansak le ti kahung lan, kahung gen hi. Asim, Minggoulian nahung simsak te le. 25th anniversary, marriage anniversary, Pu Thokhosuan Touthang le Pi Thinneimoi. Ven chate hi Pakai a kon gou ahi. Naobu sunga pengdoh jong kipaman ahi e. Sam 127. Sam number 127 chang 3na. Pakai a kon lai gilgah chate ho. Khatna Lamneihthem, nina Letmunlien, thumna Ginthenlal, lina Kimsomting, ngana Hensangthang. Ebenezer hichan hin Pathen in eilhonpi jing ui. Samuel khatna bung 7 chang 12. Hichan hi. Ji kasemsak uva hi petute min khan kijik tel lou, amaun ana melchih diu me ta. Kipa kaum a. Chochong chu afel khop mai a. Jeh hi a in neiten ana bol lou. Jeh hi thupi pen e, i vok tha u chu thu chu male. Mo. Jeh hi kibol masa pen a, ajo phat tak ahile, jeh kha le kihong in. Pathen kiang kipak thugenna kinei se kei chu. Ken le Silver Jubilee kamat a kha, jeh khu kasem masak pen ahi chu. Jeh khan, tuni khan, athupi pen Chochong in amau nupan sem dinga hung hi uve chu. Presented kha jik leu chu chu diklou jo ding ahi a. Vangphatna chung chunga vangpha hiu ti chu kavak pon hin la. Abanin, Pi Kimneinem, vak kou kit leu hen phan e. Tuni hun a kei hung gen ding ahile, tuni hun a kani toh kagang in Silver Jubilee amat nau hin kipak um hi kasa mama mai uva. Hun te kigong gal lai in atak tung dingin le ei la kinem pai. Mei ma le Lalpan ei pui tung a. Atak te ei program teu le kimkhat va te ti hin kichai to jel in. Tu hun le tu dak kal te nga ei mapui tu i biak u i Pathen u cha masapen in loupina chang hen la. Keiman kong hi nom u hi le mun dang dang a le ka vak kang po a, jevel tuam a asopi le achaba um sun te hin kipak etsak nan thilpek pe dingin tin, keimau kithupukna hi a, je chu ka ni te hi a, ahung thei thei ung la, je chu kipak etsak nan keimau le ka thei kham kham un je chu vak pek ka nop jeh un hun chomkhat kong la ka hi. Na umna mun chet in hung khom leu chun phan e. Tim nai lo keu a, anau. Je hi ka ni to ka gang in kipak takin hung sansak leu phan e. Tuni hun hi mi tamtak te hon thina le lungngaina hun a, ahilou le anu deih tah him, apa deih tah him, asunna nikho, accident a boi veng vung a hospital a kiporut te ho le um intin, tobang lak a hun pha phat pha eipeh uva, kum 25 tinna, Khoson le Moinu, ani hun te ho tarik hot taka mang te a in jeh un hun pha phat pha eipetu Pathen chu amasapen in loupina choihoina chang hen la. Kum le tha te ho chi jung jung a, ken le kana ngaikhok pen ahi a je, Jubilee kiti hi thei kham kham in kana mang ta a, tuni hun te hon le ka gel a le bol gun kasa mama me a. Pi le pu dol, u le nao dol, het ding dol a kibel te ho kifel taka hen. Tia hi, pu te bang sangong pe jou jeta, nasep te ho hi, Pathen malsomna chang ahi ti hi i het jeh in, amalsomtu Pathen chunga avel in kipak thu gen kit ahi. Tuna ka gen nop pen ahile, sopi, vaki bang khat na thui louvin, pasal nga numei nga lak a neo pen pen ana hina hin, ka pan Pathen min ka saksak. Pathen Thenneimoi. Ana sa. Ama ana mollim hen la, ka nu le mollim tama. Achate ho le a unau umsun te, amau lama le a u khai alen pen ana mollim ta le. A u te ho, alaina jouse hung khom te ho jouse le, hitobang hun haksa tak le hun michil tak mai a hung khom te nam jeh un abon a hung khom te ho jouse chung le kipak thu kan gen kit bok a. Hun hi mok mu lou ding ahitai ti hi akichen a. Gamdang le state te dang te ho mun chom chom te ahitai le, TV vel a imu dan chun, kidou thu le kidou thuthang te asang tou jel a, haksatna tamtak te hi apung tou hoi hoi tai ti imu a. Hun mong pakcha ding himlah le hin le, jagol hun man tamtak mang thei dinga ima te hoi. Aman tamin kipak um ding a, chule, Reverend K. Jonlam te nupan nge hile, ka lom khom chet lai un, amau hi ala khutsuitu hi uva. Thi jou, dam jou talou dinga kigingcha, ningkum hun vel a uchin ahi a, ama hi a. Dam taka tuni hun a hung pang thei a um jeh un le, amau chung le Pathen jal in kipak thu gen a. Jagol a hun pha le hun mantam imu te ho hi, tuna kipak nau le ilim nau hi atop le top mai hilou a, eima taksa le ilunggel te le i kimat dan te, i hinkho te ho hi Pathen deidan ka mang, Pathen kipana tan ka mang jel nam ti hi Silver Jubilee teng eipui thei, tung thei tu Pathen hi ja a, ama lam en jing a hinkho pha mang thei dingin, tuna Silver Jubilee mangtu teni, Susun le ka naonu, aneo pen di, Moinu hi Pathen min ka hun ti mai. Pathen na hemil vei vei uva, Pathen lung la tup lou phat u le, anam ter te ho bon hoi lou chun, eu, Gentile nam te ho hi hun hoi lou ding ahi. Grep tak te ho bon sat tha ka ma alung atuk lou a, anam te ho ahun hun a agot mangthai a, anei lam te ho le jan hakal a mangthai thei le, eu te ho le Pathen lung ituk lou hun hun phat u le, Pathen in eilak mangsak ahi. Tin haksa tak mei le genthei tak mei in hinkho nan mang khom un, gari te ho bang, Tata te ho le ni bang nang enkol thei tauva, Scorpio tu le gari minthang tak te ho le, alak alak tel man te non chu dok thei uva, jo hi, buai veng vung kom him le, kham jing kom a gari ten hi enkol chun, na hinkho hung sot lou thei hi. Chule, ka tute, aneo te, achate ding le ka gen nom kit a. Je ho jouse hi, pilvang taka tol ding. A handle khu tuk phat phat le, i gari tol ding kha pauchap a, Pathen hejing kom a, nitum a kimat ni kha kilan ding ahi ti hi. Na hetsau le na matsau hi le, hi nom jel, hi jom jel dingin Pathen min kon chil a. Jeh a poimo mama ahi ti hi, tu chaten het diu. Na hi sau, na hi jing sau le kipak a, na hi nailou le hi a, hoi taka, thiam thei taka nitum a, hun pui thei pa, hun veng thei pa chu, Israel te vengtu le enkoltu, jan a ipa imu vong lou le veng theitu Pathen ahi ti hen, hoi tak cha, handle tuk phat phat le pauchap jing ding ti hi, ka gen nom a. Ken le ka la tepte a, gari neo ka tol le alien chunga le Pathen in tun teng eipui le le in, he lampi, amu tou jel thei ti hi, mu in um a, je hi, na hi sau le ka kipakpi mama, na hi lou lai le dingin request kan bol a. Jesu, na hi pon, ya kan susat kan thui lou in, hi le hi mai thei, hi le hi lou mai thei. Hijeh kha apoimo mama ti hi, i het din be ma. Chule jingkal devotion a te, hinkho ding, lamat khom jel, nupa hinkho, hoi taka lamat khom jel a. Na taksau na kiven bitai le, Golden Jubilee chu hulin Diamond King le Pathen eipui tung thei ti. Kinem la lou hin Pathen van kun jingin, pauchap jing un la. Hichu mihem a dinga eihih thei pen ahi a. Amalsomna eipe ding tu chu Pathen ahi ti tu, tunin hemil potin. Na hetmil louna jal un ti tiang hin Pathen ama pui tou jel a. Kham kham in, pu ten le, je hi, hung kut o, alo le takan, iti na him him hi nil na nei lou, pu sun hi. Ka kipakpi mama mai a, mak padang te ho, apha pu kati le thei louvin, phana chungin pute jah dan hi thiam mama in ka he a. Ka kipakna san bek jekin, tunin a ka apiu toh kei, ni un hung te ka nu ma hi ma le ka jolpan. Jia, Lengkai Mullum a, ka jolpa Khamkhulal khan, Khamkhulal in, chanu sathan i jekin ka nu apang ta a. Naote dang le duty chom chom ni sepna ni i jekin hung thei. Aum pouvin kei chauh ka hung a. Kham kham in ken le. Kipakna thilpek. Tu sanga loupui jo le hoi jo a. Api apu te insung mite, atu sa dol a, ala kou khomna le, hoi taka mat thei ding tin. Kham kham in thilpek ka pe nom a. Ka thi thei top ti me ka kham kham in lou. Ka thei top sun. Tuni hun a dingin. Kan bol a chu, tunu nu, Malsomloi nu, phan in chu isa phan e. Kei chau le long ka na pa kama tabak te khom ka ve. Presented to Mr. Thokhosun and Mrs. Thinneimoi, marriage 25 Jubilee, by Elgina. Yeah. Thilpek pe nom amin hung gen lou i um kha thei a. Jete chu a um ahile amin hung gen lou thilpek pe nom jouse te a dingin hun vak pe tin. Jia chu ahung gen nom, amin hung gen lang chu tampi a um e. Jia kha ban a ban in bang khat hitin o. Kipa ka um a, hun pha phat pha kiti te ho hi. A minute a second na hung cha, mihing hi kena kipat a hin. I va hisap a le, Thokhosun te kichen ni hi, tuni hi pi pen a 25 years anniversary kiti hi. Mi ko tobang in kimang jep jep lou hi, ti hi i mu a. Bang jeh in em i ti a le, thina manna, kum khat a kicheng te dan i gen jou ta, a tha kum mang lou a, thi ahilou ahile, kha khat tha ni a kikhen, ti tang lou a, 25 years hi jou a le min mang thei lou e ti hi, jeh hi. Pathen mapui le, Pathen lampi jui u ti hi. A chehsa thei thu a chun, Thinneimoi hi va gen le, keiho unau la ka hin. Pathen som a khat ahina hi. 25 years a hi mang mei lou ding ahi ti hi i mu a. A ban in golden to diamond ti hung um to le ho le. Pathen vangboh sa insunga kithadoh sa ahi jeh khan 25 years hi chate ahinna to. A pen na sung, a kichen na sung chauh hi i deisah kei pua. Jeh sanga atamjo hun pha phat pha te hi Pathen a galsat ahiu kati hi ken ka gen jin a. Langkhat lama the good, langkhat lam the bad ti laka hi Moinu hi vaihom jing ahi ti hi. Pathen khutsim, Pathen huihsemna noiya hi Lauthong lou hela khosa ding ahi, aneo pen ahi, ka pan ana ti kha tu tin chan pha hin. Thi tinga ginum in, ka tute len mo lena kipat a pasal ti chun numei ti ho jouse hen ka hin. Soso ni chu voluntarily thil jouse ahi volunteer ahi mai a. Insunga hin kipe bek bek kile. Insunga hin acha anao Pathen in aumpi jingna thu te ho hi i vak gel lai le aloupin thupi kasa mama kipak thu ka vak gen hin tin. Tun hinkho te ho hi i gel lai le. Eimani kipekna um ahi a, eimani kipek jo a na um ahi a. Jeh hi apha toh ase, ase toh pha, hui pha toh hui se. Tun le natna corona toh, corona lou, typhoid ahilou le dang dang te hemila, corona thak i he te a. Jigol chun net hoi le kitheng ve kei ta, khantouna le kitheng ve kei ta. Thil pha, apha, ase, en i mu thei. I mu thei hi, apha le i mu, ase le i mu ta. Khovel a hin internet in abukim ta. Chihna le pilna le chate naote thil le ngai bek bek lou khovel hi hung tung ahi ta jeh chun tun le Ukraine te toh Russia te kikap uva. Gal kap lou le ke lou. Ni chenga chu asang asang thi, banga thi. Missile a thi. Missile chu hoitah, hoitah a pot, hoitah a kikap lou le ke lou. Amun amun a degree kite uva kitha. Jeh chu khovel technology himhim hi le eimin, eigam in i phak doi doi nailou. Thil tampi mulet suk nailou ihiuva. I umna boruak teu, kopa thugen le molel hangin ei kan jong le. Eiho hi, Tuining Khal mol, ahilou le, Khonom mol, ahilou ahile, Dumlin mol in ei khen jong le. Kikhen thei hi pouve, ti hi. Kimuto jing ihiu ti te ho hi. Phat teng in i kimu un, phat teng in i kikok to thei. Ahinla, asunga ei chop boi te hem, bang em ti te. Time is limit. Hun chomcha. I vak kimu te ho hin tin, tun sese hi a, a upa hi va. Hun chomcha chu i kimu nau e, ahin phai langa khu kimu kit ding le, ka tei mi dong ta go lai kimu jiu, ma. Chulai hung kiphun khom ding le, mo le lang i la khen jo le, thu le la tam jong le, i kichibai kit jeng le. Soson in a hin function hi ni vei vel thupi deu na mang ta. Anniversary le, mo len leng an kipahpi, etsakna le kimang ta. Jo jouse kinge, a kigel a hi le. Pathen in nei umpi jing ve, ti hi, jak hi. Hichan hin Pathen in ei lhonpi jing ui, ati, ei lhonpi jing ui, 25 chan din ka dei hi in, a hung lhung ding golden a jong, a lhonpi jing jeng ding le, diamond teng a jong, centenary chan a jong, a jui theina ding lampi chu Pathen a um ahin, hat lou, tan lou helin, pauchapnan kihei tinu, pauchapnan kimuto jing hi tinu. Tu banga i um golin, i tuining kha, i khonung u, i dalhah vang uva chu, lhangin ei khen jong le. America gam tung jong um ta, Delhi a jong um ta, ta hi chin. Chio ka jouse chu damna, lungmonna, ipi ti da, lhang le mol in ei khen jong le, i internet u, i pi i gui u, i phung i gui u, i kho i tui u chu, hemil pou tin, hoitan hat tak le hang tak in Soson jong e, Moinu jong nei va, che hi a kimkhat jong ei nai pui ti hi, toi 50 years ei ting le bo, 150, 100, ke khat chu 50 hung yen, 50 sung jong chu Pathen in hun musah in tin, another 50 jong chu hun musah in tin, vang ka bu in, ima jouse chu deisahna hi Pakai loupina chang tai o. Dakkal 2 le kim lam che ta hun tam nalai le le. Khongai, khongai. Silver se se jong, golden jong mu. Kam lim kila ta nam ke. Tunin ken, ka loinu le ken, Zobondum, amate kipapina ka silsak dia. Anu pa un, ding hen la. Laksa bulan si, ka chial le. Kipa um e, Soson le Moinu in, hitabanga thil loupi tah. Pathen in dam le bitna eivel uva. Tunia Soson te nupan, hitia phatecha damsel a hinkho aman a. Na vangphat lhon dan chu khatcha corona ni thi lou na hon a. Dam taka nam ko mo ni kipa ma. Phasetna ngan cha isei le hi ko nu min nuijatna le sei ngai hi. Amasa in, ama thu ngen chan sei uva, ajuron thu isei ni sei uva. Saikot langa ahung boi khun ka chin kei jong. Na dam nam pi, Soson lhai mo lang na jot chu na vangpha e ka. Angaiset de ngaiset lou ding le ka hepoi. Houlim hi le sei sot le. Keiho hi en bol ding ka bol lou le na neh lou diu ahi jin. Nisa toh kihou jel lou tin. Kipa vasa nan. Tuin, monu le mopa hung ding hon la. Ila hung monu le mopa hung ding kin ho. Hon sisa di. Ale, abana hun mang dingin Sima Pu Paoneisim. Dana ha ka u, nanaote chengin kou me kati le hon het min jikin kihong kiban thak kit tang kati na. Kum 25 kichen nung atit ni. Lomthei te nupa, ka tupau le hi, ka makpau le hi, Thokhosun le Thinneimoi te nupa. Jalin Pathen kei kipa thu ka vak gel in la. Kei un thilpek neocha ka vak nei nom a. Hichu hi ahile, damtah a inkon a che tou jel theina ding u le, tu le cha toh insung nom tah a hing dip dip a um theina ding un, thilpek neocha vak peng kati mai chu ka hun kichai lai mai de. Ka loinu khan hung choi hen la. Jeh hi hung sulang ing katin. Akijik dan a chun sappao a kijik ahi a. 25 years of marriage, Mr. Thokhosun Touthang and Mistress Thinneimoi Touthang. 9,125 days together. Five loving children, three loving sons, and two loving girls. Many adventures, one blessed family. Countless memories made, and a love story that never ends. Athu cheh dan chu ahile, kum 25 kichenna ni matna a, Thokhosun le Thinneimoi te nupan ni 9,125 teng kichenna hun hung matsak thei ta le, cha Pathen a gil a ga panga mu a, pasal pathum le numei pani, jeh chu insung nom tah a che in, insung khat hi jing ta hen. Hichun thil deium lam a tan lou le kipakna thil a chihnan a hun mang tum tau hen. Ka kipak ui tin Mr. and Mistress Paoneisim Neihsial and family apu ten ka pe ui. Ani March tarik 2, kum 2022. I chut a kipat in, program i pat a pat in dakkal 2 le kim a che ta a. Taxi lam te vang vang kha, ei le kichol thim ei tai. Jeh a chun hun mat dan thim i tin, tun hun mang ding hi mi thum a um a, hung gen hi. Jeh kha, pakhatna kha Pu Liankhomang, a panina Upa Damkholal, pathumna Upa Thukhup. Jeh cheng kha hun mang ding ahi uva, jeh joh kha le hun khakna nei ding hi jeh in, jeh ma chun, Singngat a MLA a result kipung kile le hung hi ding tina ahi a. Ama hi i veng i khu le hung tohsak a. Hun ama hin le mang nom a. In neipa loipa le ana hin tin, hun ama hi vak pe masa phot le hun phan e, pang ching phi le. Ka kipah a tunin hi, Dekholin in neipu, Jubilee pu in hi, deisahna toh hi ahung phone a, ahung hil a hi, tu jingkah in hi. Ka kipah a, ken jong ka mang hil ding, kang ho un mama uva ka nupa un hi. Hijongle, aboruak na theisah u hi in, jan nia pat in hi election repoll ding toh kisai hi. Aum kit hin hi vote hol kipan kit dan a kium le hi. Hijeh hi, ama koma jong hi, ahun chiang a nang remind lou le, mang hil ding kahi kachi mai a, asiang siang in hi. Ang remind a, ahun tah in, ahile, kei jong la ka meeting ding khat um kit in, ka loinu koma, ka loinu hung sol ning o kachi le la, ka loinu ngaituah lou hile kilom in, nang nahung teitei ding chi in. Ahile la ka mel beh hung lang mai ding nang ngaisiam ding hi, chi hi. Ama ko jong ka request a, tuin jong meeting ding hung ngah in, tulai teng i theisah u jong hi mo. Election vote khiat ding ngen ngen, vote ngen ngen i lungsim a um hi in. Ahin athupi a tunin Pathen lungsetna, Pathen hepina toh hi, Kum 25 i chi hi khang khat ahi a. One generation. I sap ten hi kum simna mo, kum 25 kichi hi khang khat ahi a, tunin. Khang khat relationship, ahilou le khang, atateu khang khat i palsua a i umna tunin. Jubilee i lop i chi hi tunin amau gel kilom i si a. Pathian in hichi tan a puitung hi, kum 25 tan a puitung jeh un hi, U Thokhoson te nupa a hoi hi china hi lai jang lou hi a mo. Amau chu ei sang a jong mel hoi jo lou mai thei nalai a. Hile jong kum 25 sung Pathian a hoi dan hi. Chi lama i gel jo u le i la jo ding u ahi a. I tunga Pathian a hoina ahi. I tunga Pathian in a nupa un a kem a, a ji a tate jong a kem a, tua mi hi thupi ahi chi hi Pathian pahtoina kum 25 dan a i nei. Mailam hun a jong 50 years, kum 50 Golden Jubilee khel hung mu ding un jong hi tunin, i deisah nau le, i thum nau le, i ut nau, i kilamet nau hita hen lan, Pathian in amau umpi hen lan. Tunin a chia ka chi ma mangin hi i lungsim a vot ngen um hi in, X-ray in i ka hua bang hung X-ray la leu chin vot ngen kigel di ve. Dan chu ma, u chi dan deu khat ahi na, bangma jong kang kisa khol man sia. I puanjal jong kang toi man sia, bangma gift jong kang toi man sia, i ka ngainat jia, i hi hung kalsuan mai ka hi a, tua mi hi, U Son te nupa in jong nang ngaisiam diu, nang theisiam diu vanin, mipi hung paikhom tengin jong na ngaisiam nau le na theisiam nau kang ngen a, inan le tunin amau kum 25 mu ahi ta chiangin, ken jong tunin ka bol thei khom, amau nupa hung ding hen lan ka bol thei khom hung bol ning e. Na bol ding jong ka het thim in bol ngai poi thang bai na. Kei jo hin kan kile thupi jo na lai di hin. Ijon, ka nu hin sol jo leng, ka nu a ngai poi ati chu. A nu choi le kei a dingin ka sopi. Ka pen khompi tabang a ka gel hin na. Hijeh chun, ka naonu hung sang chun, kama papa hung hen. Ti langa hi ka kiletsah chu ahi. Ti chu a hetthem lou jeh a ka nu a ngailou hinte ti langa sei ka ahi. A hupen tah a gen di ka dei jeh a ka che hi a mo. Ahile, Pathian lungsetna toh MLA i kai dinga. Aman ana gen gige ahi a MLA nang kai dingin, ka kai di dei, ka kai thei di dei seng sengin. Na kai dingin kei jail a ka um ding ahi. A chi ahi a. MLA i kai dinga, ama jail a i koi diu ahitai. Chi tunin ka phondoh ahitai. Pai nge. Selam in jong na ngaise un lan mo, please. Kilom lou. Kei hi kan paisan. Tan, tun candidate pa ding ahi. Ka lu keh ding in lang jong jam lou mihing kahi ti hi ka seidoh nom hin. Ijun an thusei chun ka vo jong khat an sun in ahi. Anu chu hung in lang le ka chanu ka sopi hung sanga chu kama papa hung a, amel ahung lah mei mei ahile. Aman atam jo hi ti langa hi kiletsah tah a ka kou hi. Candidate khat chu kei kou mati jong ahi pon hin. Aman jong ei ngailutna jal a ahung hi Pathen in tua ni 10 jou a result dite ho a hin lolhinna hin pe hin lang, mipite kinepna hi jing tahen ti hi seidoh nom in e. Na lolhin phat le la, achomai bol din tin tai, i lolhinna di hi chi. Okay, okay. Ale, abanin, Upa Damkholal, va kou jong ngal hitiu le. Tunia, kama ka pau toh ka naonu program mat hi ka ngaito a le. Ka u Bina toh ka u Kama le va te lai le hun mama ding ka tia. Amat got dan u kha, ak tha tha sanga kha vok kha vak tha vak hi mei ding ati dan u a kha ka ngai le. Hung lou ta vangin ka um a. Ahin, dan a i conductor pu na vak gen gol a kha. A in nei lam te kha, thil kha na hi thupi le lam ka sa, mi kha le tom ka sa. Kei le dan vel a kha pon ho nei vak pi ho le ka u lou mama mei a. Ajeh chu, tunia hi Pathen min chauva kum 25 titna hi kipak thu vak gen ding ahi diu ti kha ka ngaidan ahi a. Ahin, Kipakna thil thupi pathum ka lungthim a hung kilang te gen katin, ti chu ahun chaina hi ngal mai intin. Tuni hin number 1 a Pathian in Soisun le Moinu program agonsak dan hi loupi kasa a. Leilam thua a number 2 na Pa Pu Lungkhokhai Suante, Pa Jamkhokhai, Pa Soitinkai, Pa Manglalthuam. Manglalthuam ten hi, tel hi, pu te a dia, abukim in ka ngai. Zia ban kit a chun, keiho a dinga ka chanu neo pen, ka sohpiu neo pen ahi a. Ka u Gina tel kit thei le Liangen pumpi a dinga upa ahi a, athumna din buting ka sa tai. Aban kit a, tulai tah hun a, a vote kisim nai kei le kineppi mama mei, Singngat MLA candidate Lunthang bang ahung hi. Loupi ka sa mama mei a. Ngainatna sang tak ahi ti hi het thei in a um a. Zia lou a chun, loupi ka sak kit chu ken program ho hi le, a beh chate conduct sak in tin, abang khat mei doh ti ngaito a le. Kou chu pa Nazareth veng a dinga hi senior loi tin Upa Lallianthang bang conductor a vak la hoi le loupi ka sa. Leilam thu a i kimatchah nau a thupi pen pen K. Zuanlam te nupa na dam uva. Amau teni pindan a ana gom ahi uva. Tunia hi ka u Hatchin toh ka u Zuanlam in Silver Jubilee amat thei nau, Pathen kinga kipak thu agen theina dinga, damsotna ana petu Pathen chu loupina chang hen la. Loupi ka sa talua tunin, ama hung chibai kei e. Ama ahile thi dingin ka gincha, ka u Hatchin vang thum vei vel a thi ahitai tiu a. Ka pu Songpin, dam lai a pulpit a thu agen. Kei chu chapa chang khat chou thi hi chu i thei ra. Nounu thi di kei chu thi mei di, Senpung thi le thi kit ding ati dan. Tunia, ka u Hatchin hi athisa toh bang in ana gen, ana gen uva. Hile tuni tianga hung dam lele a. Aloipa pastor ana kai a, Susun toh Moinu pindan Mary si hoi taka ana hi uva kum 25 tina thua kipak thu gen thei dinga, hitianga vak dam hi loupi ka sa talua. Hichu ka vak gen ahi chu. Hilou a chun, tuni hin, Susun in a program hi, khang nia tu hun vel a i hesak mong mong ahi chu. Ken amat di dan hi khuti tianga hi, agam a le hile pon pian a le kati pua. Abang abang le hi pon a kati a, pat to khom a, pastor pa ka u Zuanlam te hi pauchapna kineisak mei a, hi ding ahi doh, ti a le hi to man program le lianpi avak siam a. Hi loupi ka sa talua hi a. Ole tuni hin, i khosung vengsung mite ho hile, ti hin chu char char a, Nazareth veng hi program mat nuam ka sakna khat chu. Keu khovel khu, kitilkhou na ding ahin, LTT te ngai dim, KNN le jou din ka gincha tapua. Uneo kam te lamsai ta khu program um ne keu in lamsai ta khu mipi tam jo. A keu in lamsai ta khu program um ne ma in lamsai tam jo. Zia tobang hi ahi pa. Pa a um te, a boi lou mong mong te kha i chu chal chal uva. A vak dik lem na tu hun le tu dak ti ngai hi. I vak program sung te hoi le, i vak kivop tup dan te hoi le, khosung vengsung, kochuam te, i nungak tangval nu le pa te na tom ngai nau na suklat hoi le loupi ka sa a. Zia lou a chun ka naonu hi, i neo pen mah le le, i neo khat hi Pathen min lou le, ziakin Pathen in pilna pe kei dem ka ti a. I nu Sonlalnu chungchang hi ana gen hi loupi ka sa mama mei a. Ka nu hi mi dam thei lou a, ka nek ding cheng cheng tulai go lai simel le bang lem lou. I bu ei na ngel sak sak mei hi nu Sonlalnu hi se kei chu, ka nu tha theng a ka mat ahi chu. Ka dam sot na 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 le a lu chunga hi a phatna gen dinga kisa jou sam ka. Ama sanga, dam sotna Pathen in eipe kai le. Zia te ho ni het doh le loupi ka sa a. Tuin gen sau sau pui din un. I ken le thilpek neocha khat hun peng ka tin un. Api hin, kima hin Moinu amang thei lou ding bel. Cell ni vel dol khat hung pen tin, ken Susu ni ju donna mat lou hel ding bem khat ana kichok ding dak bom khat peng katin. Susu thui neo khat gen ke. Dum le nam lai khan ama hi peng thak mun loi e. Bem ti khat kulsa dem khat, bem khat thuang gen le a testimony puang pai. Vel nga ti nga puang a ya i pem dok sa nei a. Na je vel an vel bang ya puang te dem thang an dan leng gen le. Ahin ama hi bang na ti le le Pathen launa khat ne a pute le na ja a. Iti ngai vang phai. Ahim taka, na ja pen pen diu na puteu. Tuining khalpa na ja diu number 2 a keu neu ja ding oi. Oh, na hethiam mama thon le tin. Ole, ole. Loinu le hoi hoi lou hi. MLA pun le hoi vak mu le pa. Kuma kha mai le, ka pho a khu hi kum thak cheng ne Meirang thuai bi ti. Jeda bom cha hi neo cha ka ti le ka ngailut nan peng ka ti. Tulai khovel a phat a pua ja hoi le pua ke, na le hung ngal hen la, thilpek pakhat ka nei nom hi ta hung pe ngal le pua le. Mo nan. Hun a tam e, tam e ka ti le. A tom lam bon e, a bang khat lam bon e. Kei vak gen nom chu bangma ding ei pua, ken le neo lai pat ta hi ana ki um le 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 le, he pu, he pu, a pu neo pen kei, a neo pen ma kei, a neo lama le neo pen kei jeh in ka kipak a, tuni 25 Silver Jubilee mang thei dinga Pathen in malsom le tiang a pe hi kipakpi a chang nan, bel pakhat ka pe nom a kei un le, a het jing theina diun, hun a kino jeh in chan jong peng ka ti nu, chan chu i men tin ken le ka hun ka man na diu kilak in la, ma pen jong peng in la. Bel, ang pi bung pen ni vak sim lang ti min le sim lang sau sau a. Thiam le ka thiam pua. Presented by MR and MRS Siak Lalmon to MR, MRS TS Thothang of this Silver Jubilee wedding anniversary on 02/03/2022. Chan chu in la, amau ten kilak le. Singat candidate Pu Chinlunthang hi. Ama avak potdoh man neo khat ka vak gen nom a. Ama hi i ngaisan mama mai u chu Doctor Lamtinthang toh. Ama hi kisun lahna dia um pua. Amau hi mipi a dia hung kipha ahiu. Amau hi hung kipedok. Gam le thingtang mite semphattu dinga ama hung kiselect chu ahi a. Pathen in malsomna hung pe ding ahi. Kei le Nazareth venga ka um vanga hi Dumlien ten ka vote kha piak lou le amau dik lou hi mei tai. Pe dinga ka ginchat jeh a ka hung suk lou kei kha. Keu in kun vote jouse kha le nang kipe ti kha Nazareth venga ki um le le kha na het dingin dei um ka sa. Jeh chu na vak pelpi dingin ka vak pung ahi. Chun, Dumlien upa pa in, in neipa te dinmun kha hung gen a, ati kha. Pu Thusun te nupan hi, Jetak khua a kimu dan hi, Kochom hotute hi ajah mama mai uva amau hin. Pakhat a. Apanina a chun, Pathen a thilpek pe mi ahiuva. Ajeh chu soma khat chauh le hilou. Tua maicham iti te bang kha, keu MPCS in chu support lou keu chu. Ken le, pauchapna kanei ahile, maicham hi um ahile, amaicham hi la khalou, missionary box banga kakoi sak sek ahi chu. Ku in hile. Hile le jeh kha, Pathen a dinga maicham kha, thilpek kha koi lou ding, ti lam kha kachepi uva hile le, thilpek himhim a kha ngai poimo mi ahiuva. Soma pakhat piak ding aum lou ahile chu alungthim hi nom lou mei hinkho in kamu a. Kei tukum hi amau in hi kabel tapon ningkum cheng kha hun chesa kha kei abiltun kala pang a. Jeh a chun, Pathen a hin tahsapna, thihtheina teng dinmun hi anei uva, titlouna tampi le anei uve. Muhsetna tampi le khovel a chun, amau dinmun a hin um in a. Hilele Pathen hin kichensaktu dan a, kichensaktu te in, akichensak mite kha, asuijui uva bang ati deu, a inchen a cha nao nei u, asuijui sek gol sang un, Pathen hin amite hi, akantha hi, ti hi akilang a. Jeh gol a chun neocha cha le het phah lon tuhin, insung te ho hi, ahung kihot chak chak in, het in aum a. Jeh a chun, a insung dinmun te ho chu, imu dan, jeh tong bang kha hi a. Thil pakhat abol uva, Hicheng cheng kha aphat ding jong a ivak then lele, angaise diak pouva. Pu Lala nang gen gol khan program kha le, a program hung set kha chu lak thei khat lem lou ti thotho di khai le tia tu jingkah ka thensak vek a, kei hung pang ka. Kati a kei khan kahung ban set a kahung print doh me hi a. Jeh kha ngaijam takin aum kit tho a amau le. Ti gol a kahung kiche e ti chu, ivak question jeh a khan kamu dan toh, kavak donhu hi hen la. Ale tuhin, hun mang di pathum aum nalai a, amasapen in Pu Liankhomang, kapa, Pa Manga hung le phan e. Tuni hin, Kinchak umlou takin, ikinep phak lou hel. Thusei la phuktu chun sang tamjo tan lomna ropui ser ser lou tan chahna ni. Ale, lomna ropui changte laka chun. Tuni kichengte Katupa Thokhosun le aji Silver Jubilee amat nau kum 25 tinna hun pha doi um tak mai op thei dinga Reverend ala tol ta Pu Jonlam le asem jing lai, Pu, bata, Keneisil. Sili, ahun hun in kahemil nom sek ai. Dana kahung dindok masak khan le, tuhin le kajoi nalai a. Kuva kakham a jeh a khu kahung kijam kai. Hijeh a chu ka present hun ding hung present thei lou. Chini neo khat kahung bang le, kahung pha ama ama. Jeh tobang maimai chu hin khomang kahi. Ahin, tuni hin kagen nop chu asot khat thei lam pen in hung gen ing ka. Hitah a nupa te Silver Jubilee imatpi teu hin. Ajinu hin pa eiti. Apa di kei poi, ahet nop le. Tu khel pa eiti kit tiki. Apu kai. Jeh a pasal hi Touthang ahi. Touthang hi katute ngei ngei u. Singjang lak, Janglenphai lak. Le, jeh tah a, Lhanghoi lak, hitah ho khu, alung manu, kanek thei ngen sang, eipek le eipek u ken kasan nop lou. Sang nom kilin le eila pek sek pai. Hitobang a chun, Touthang te hi, katute ahiu. Hijeh a chun katupa tuni hin, Choihoi kanom ahi jeh in la, keima bangma kanei poi. Bangma nei kileng le, Kakipah kit nan, ama kakipah kit nan, thil khat, neocha khat chu, thilpek gol hilouvin, hun mang khat in katin. Amau hi mi vangpha hi jeh u, example khat in thu khat in ken ing ka. Ye, Umrangso ka um lai in, Karbi ten pakhat in ji anei a, ajite kho lam chun ava kicheng u, akichen jou in, ava pui u. Ahile amau kingak jou talouvin, amipi hung khomte khan an kane uva. An kanek jou ding kon takun, ahung hen lamkal in gari in ahung accident tau hi, hospital lam ajon tau. Athi ding adam ding mu he tilou. Hitabang vangsetna tok theina kal le, kicheng le kicheng man lou thi jeng thei. Kicheng pan pan a thi jeng thei. Jeh khu tabang dinmun laka chun khang khat veng veng katupa pa le aji hin jeh khu hun pha ahung chang u. Silver Jubilee kiti tak le, Silver iti tak le, mihem dam kum a, kum 25 silver khat ahi. Jeh teng hun mang thei a, kochuam hetpi le, pastor le, haosa upa hetpi a, thil ahung bol thei hi, loupi a um a, kipak um mama mai a. Jeh a chun, gen tam se ngai lou jeh a kipakpi a sakna chun, thilpek le ti pong ka, aguk in peng katin. Ama le mi lakin taklang kiuve. Ka kipak ka nan. Ataklang lou ding ahi. Katupa pa peng katin le jo le, aguk man. Aji khutin pe so le. Aguk, aguk a. Ti, Pathen khulal loinu kha, hun hung mang le pha le e. Ole, tuni hin kipa ka um a, kei u apute, Moinu a dinga hi, apute ka hiuva, hile lengan, apute hi lengan. Deidan in le ka um thei pouva ti mei katin. Sak le thanga mun chom chom a kin chom chom a um jeh in, ka deidan un le ka um thei pouva. Kei le apu neo chu ka hi mei uva. Api neo te ho lengan, kin chom chom a che jeh un, tuhin, thil tam le vak gen pong katin Moinu te nupan hi, pon khat vak sil sak katin. Aban le Upa Thokhup atopna pen a. Ka naote ni Pakai jal a kum 25 lhinna hi kipana in a upa kei toh. Kei chunga ni um ahi, nite ni hung thei ta hi jongle keini hin naote ni pon khat khat silpi hon inge. Ka u chun kei jong pon ka silpi ding a na sei jengin. Kei vang chun ahile, pon chu jole mihing ahi chun mihing te hin pon hi hitabanga hi kina hi kitam ja hin. Bel jo hi kipe nang le amu jing ding, het jing ding koi on te ta hi bel hi neocha jongle kahin choipi ahi. Hichu hin tin, che hi bel hi lhing in hung pe le phante, ka mounu in. Adang dang jong chu dang dan tin, ka mounu ngel ngel hung pe le phante. Kilim kila khom dingin, ka chapa jong hung tin, ka tute cheng jong hung le phante, hung cheng cheng chu. Pa neo, le nu neo. Lim kila khompi dingin. Pi ta. Kei hung houlim ta ding katin, mi banga houlim them ham kahi deh pon. Ka gel a le, ka kipah e. Moinu hi, ahung ji nei chun chapang cha ahi lai. Kei hi ahile, a u pa, Thokhup Moinu kahi na. He tu khan sung. Kei hi tile atamjo hi ni mu mun tho deu hi, ipi jeh ham tile, kina nei le, hung jing kei, hung kalson jing kei kahi jeh na. Ni het mai thei na. Themkhat sei ti ding le. Seilou ding kati le, ka gel le. Hichan gei a kum 25. Hitabang phat te ho hi amu a. Amasang chu ni hetsah na e. Heu tibang tabang ngai ka ngaito e ati. Ipi lo ding ham. Chai bol ding ham, ipi ti bol ding ham. Ken jong, chai jong la khoh poi, ipi jong la khoh poi. Moi. Chuchu, Pathen koma maicham isem phot phot le, sa le nga chu imachai poi ti kana gel ahi e na, kei hin. Ale, janlhah chun phone in bol kit in, kei jong kakiseimo jeh chun, imacha kana gel pha kit ti hin ahin sei kit in. Ahile, jan hin kaimu thei pon. Ipi jeh ham. Ahung jin e tila, agenthei nung kagel doh in. Chapang cha ahi ama hi. Ani jong ngailu mama, kong jong ngailu mama e. Ahinla. Kei jong chu chapang cha jin e kahi na e. Hijongle ama hung chun kangaito le. Koimacha akihoupi ding le alhamon ding hi. Apasal te la gamchom a ama hi jeh chun kei seh seh hi kam jeh in. Hijeh chun kei hin kana lhamon mon jeh a. Taona toh thu a. Tuni chan geiya hi kin khat nei jongle, keini koma hin amasapen hin thu ahin pe jin. Tichun Moinu hi Pathen jal a kin ajipa in itobang ju le sa ne henlang hinkho mang jongle, Boi nang hi soma khat nahi jeh a, hichan geiya genthei te insung ju nepa insung semtup dinga nang hi Pathen in nahin pe e kati na. Hitichun ama jong athoh hat mama jeng tu. Tuni chan gei athoh in, athoh lhung tai ti jong, kiti jongle kijou lou ding ahitai, tuhin Pathen jal in na. Chate jong nungah gollhang tah in, ajinei jong aum tah in. Hitichun damsel hen tin thu hi tamtah sei ding kahe in ahinla. Tuni nikho hin tam jong tam sei pong katin, pute hon jong nei lungset ve kahe. Tuni khala pute hin lang, Dumlen a pute jong le. Mi jouse kajumna ding jouse. Hoi. Nei le hu. Mi jouse a nahon napang jing uve. Thoson dammo na hen lang ipi pi jong le. Mi jouse a u te ho sangin naho. Nei lungset ve, tute na lungset ve ti hi. Tuni nikho jong avel in kamu chet in kakipah mama in pute ho damsot uvin lang. Tuni nikho hi, tehse teni um thei jongle, pute ho hi, kanu kapa banga kangaito uva. Keiho hi, natute ho hi, mi bangin, ipi ham golvah loupi tah, ipi ham khat bol jou hilang, pute ho hi nang kikou jing kei ding ahiuvin. Imacha kabol jou pouve, natute ho hi mi lhasam te kahiuve ti jong hi, nahon nei hetpi diu jong kahin hetsah nom ahin. Kakipah e, chan chu sei tange, sei ding tile sot tah sei ding tamtah um in na. Moinu in tuni nikho a Pathen jal a kum 25 alhinna. Chan geiya Pathen in ahin puite ho hi kagel a le. Koiham acha, koiham ajipa jingkah nilhah a ju kham a, khat veve le accident a, ichan geiya hung thoh, ahung thoh lhung kei ding. Numei hi soma khat bou hi. Moinu hi, keiho insunga dingin. Keiho jite, keiho a u te ho dang dang ho, jite ho khat le khat chang kam lou mai thei ta. Ahinla ama in thu tin tin in. Akisei ma bangin, ken kasei bangin. Soma khat nahi in Moi, mi jouse hi lhepna hi tamtah hung lut ding ahi. Hiche lhepna hi najo poupou uva le, Pathen. Nanu napan jong, soma khat na napeh lut nahi in. Hijeh chun maicham a, hiche hi taona inei hat diu. Houbung lamkai hen lang, khosunga houbung lamkai hen lang, koi hijongle, taona hi ana nei hat jing in lang, ana kou hat jing in lang, taona hi ana nei jing kei in, ti hi kei jong kavailhahna khat ahin, tuni chan gei in ama jong, hiti chun pan ala in, tuni nikho hi, ahung kibol theina jong hi, langkhat kisei le Pathen hi amasapen hin, abana Moinu ahi ti hi kahin phongdoh ahi, chan chu tante ong kakipah e. Jouva chu le, chi, kapa tila a, athum chan ahi, abana hi, kapalen alin ahin, ale, kei hi le, ani het diu hin. Tuni khala, natu tila uva alen pen pa, mi jong kicha lou. Tuni kha le, Dumlen kikah lampa ma lumji pa, pa uva chapa kahi. Kei hile agup chan ahin, ama hile kapa tila sagi chan ahin. Khat pa vang hi ahung tapon. Kapa hi kei koma dam pon. Ahin, tuni hin, lai kanu neo le kapa neo chunga hin kahung kakipah mama jingin. Hitabang hi mihem in amu thei lou ahi. Langkhat a isei a hile. Min mu nom le mu thei lou hin. Kei jong chun kahet ahipon ahi. Kei jong tutua hin, Bible College a komin, Pathen jalin, ka insung mi hi i ati le, Pathen in phatthei eiboh diu ham ti chu keima jingkah devotion sea personal a pray kabol phat pen chu hin, kapa te hi pasal get hin thilha sanga ja louvin Pathen in damna pe tauvin tin kapa te lah a len pen pa kapa Khai vang um tapon. Hijeng jongle pasal get chate lah hin khat beh hi Pathen natong beh kium le ti hi keima gel thupi pen ahin ahi. Hichea chun kisei jong le nahet diu hin, avel sei ding vang chu anom tapon hijongle, keiho hi natuteu hi mipha kaum pouvin, mi lungset te kahiuvin. Huchina bana keiho chapang cha kahi vangin, nam sepai ho lah kajaovin. Ahile hiche kajaona bana chun kagel a ahile, khonunga ding kavet a ahile, aneovin kamasang lampi abingin ahi. Hichea chun ken jong koimacha kadong pon, kalamkai ho kadong pon ahi, thipbeh in kadalhan Bible school a kajao ahi. Hichu kavet a ahile, kapute ho hi Pathen phattheina bohna chang uvin, pute hi a incheng uvin ahile, keiho natute ho vang hi, iti sei ding ham, Pathen helou te kihi jiuvin, pute ho deilou lama, ahiloule, akiseidoh, akiboldoh jong um ding katahsan ahi. Tuni hin, kanu neo le kapa neo hin, kum 25 hin achan gei te ho. Aman achan gei a nangho, neihung lenpi jiuvin kakipah in, avel namin loupi Pathen thangvah um kit hen lang, chukit le, laiya kapa te ho hin, kanu neo hin, langa, apa neo, aneo pen pa, ama hi hung ta hijongle, ama hi mun chom hi hin. Mun chom a um ngan chang kapa te hi mun chom a um ngan chang hi chu kisukim hijongle. Tuni hin, kei kahung jeh chun alhing e tia neigelpi hen ding, nangni jong kanaopa le ka upa ipi dinga hung lham tin lhase khat khat nate, nalhase lou dia kahin sei hin tin. Ahin insunga dinga hin ken kagel thupi pen chu tuni hi, hitabang kin loupi ho hi um hen lang, kanaote ho jong kikou khom hen lang, ipi kibol le ti chu keima kadei thupi pen ahin, hijeng jongle insunga dinga hin, puten jong ahin sei uvin, kapa te lah uva gimnei pen chu tua laiya kapa neo le keipa hi ahi. Mihem kicha henlou, lampham jouse a in hana gel teni chu kapa teni hin, amani hin Pathen het in Pathen hallelujah Pathen chu thangvah um hen lang. Chukit le kapute ho jong, nangho jong Pathen phattheina boh uvin tin, kanu neo, kapa neo hin naote jong Pathen phatthei boh uvin tin. Ijo uva ahile kei jong, khovei le hun, graduation kalah ding kalah phat le pute ho kahin geldoh le ti chu achaina kaga seidoh hin tin. Ka u jong aumin ahoulim nom a hung houlim tin, kapa te um nalai in. Kasei dinga lom hi hijongle, aneo jo hijongleng. Tunia kin neipa dinga, a upa chapa, alen pen kei a kahung dindoh mi. Min dola kasei khel um inte pute ho ngai ma te kaseidoh um ding hin. Chu chu Pakai min in kingaidam u hitin, keima phat chan chan te kakipah e. Pu T.S. Touthang le Pi Thinneimoi te nupan Silver Jubilee ilopna program u chu, ichutoh a kipat in dakkal 3 vingving val ina chuto tauva, Jesu a chun hihkhel bolkhel. Puitu kahina dola kapui fel lou le um kha thei a. Bangkim jouse chu atingset gol in ngai hitin u. Jiteng a chun ngai tin u. Tuhin anunung pena ankong latna eineisak dingin Reverend K. Neihsiel ahi a. Tuhin mipite ibonchan ding hitin u, aman pauchapna eineisak din jeh chu ankong latna le hi ngal ahi. Chungnung pen ka Pathen u. Program kapat uva kipat tuhun tenga la umpina toh maljolna tamtah kadon jeh un la kiangin kipah thu kagen u ahi. Tuni ka program matnauva ka tupau Susun le Moinu te Silver Jubilee mat jeh a hin nang loupina changin la. Silver Jubilee mangtute le optute ho leilam malsomna tamtah mai kadon theina dingun kamalam a maljolna eikoisak dingin le la kiangin kadon ahi. Lalpa, tuni hun a hin kathilbolnauva nangma loupina pelouva mihingte loupina kapeh khakna um chun eingaidam ding la kiangin kadon kit ahi. Tuni program kamatnauva deisaktute, thilpeh petute chengcheng jeh in le la kiangin kipah thu kagen uve. asennau, akipekna teho le tamtah me nangin asenna teho hukdimsak dingin le kadon kit u ahi. Lalpa, tuni ahin kakipaknau a thu chauh hilouva, nek le chak teho le sulang thei dingin Soson te nupa la malsom jikin le la kingin kipa thu kagen uve. Lalpa, bu le me hon dingin behchate, tuchate ho atoicha uva, bu le me eihonsak tute khut nangin eimaljol sakin la, ahon netute cheng chenga dinga taksa le thagau a damna eimaljol ding la kingin kadon u ahi. Lalpa, kanek teu ho hi tu le cha le ahilou le chihkhomte kikal a kilungsetna, kihepina, eisupunsakna eimaljol sak ding la kingin kadon u ahi. Zia tabang hun pha kanei teu ho hi Lalpa, midang ten le achan uva uop jel thei dinga eiumpi ding la kingin kadon uve. Kanek le chak ding teu ho hi eimaljol sak a, ka program teu ho le nang loupina chang dingin tin jo cheng chu Jesu Christa minin kangen uve. Amen. Thilpha imu bang hi koiman amu thei. Ipau gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Eikhen ponte, imachan jong Pathen ngailutna atonin. Asan sesim theilou, athuh sei theilou. Ngailut